Сунтаар оһуокайдьыттара рубрикаҕа төрдүс уруок. Ырыаҕа ылланар, хоһооҥҥо хоһуллар Сунтаар улууһун Кус Хоро нэһилиэгэ былыр-былыргыттан үҥкүүһүттэр, тойуксуттар, олоҥхоһуттар мустубут дойдулара. Бүгүн билсиһиннэрэр оһуокайдьыттарым Хоро сириттэн төрүттээх бырааттыы Прокопий Алексей Кириллиннэр. Аҕалара Кириллин Павел Дмитриевич, ийэлэрэ Кириллина Харитина Назаровна. Кинилэр барыта 12 оҕоломмуттарыттан үс кыыс, тоҕус уол оҕолоруттан элбэх оҕолоро кыра саастарыгар суох буолбуттара. Онон Прокопий ыал улахан уола Алексей кини быраата буолар. Кириллиннэр дьиэ кэргэннэригэр Прокопий 1931 сыллаахха, Алексей 1935 сыллаахха күн сирин көрбүттэрэ. Оҕо саастара сэрии ыар сылларыгар ааспыт буолан, кыраларыттан колхуос үлэтигэр олох эрэйин, кыһалҕатын билэн улааппыттара. Прокопий 1973 сыллаахха Хоро ыччат комсомольскай отделениетыгар сылгыһыттар биригээдэлэрин биригэдьииринэн үлэлээбитэ. Уон биирис пятилетка бастакы сылыгар 405 сылгыны көрөн-харайан, сылгы ахсаанын элбэтэн, бары соруктары толорон таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Прокопий Павлович сопхуос бастыҥ үлэһитэ эрэ буолбатах, кини бэртээхэй байанайдаах булчут, хас да эһэни бултаспыта, күһүн тайах саҕана тыаҕа таҕыстаҕын аайы бултуйара, маны таһынан киискэ, тииҥҥэ түбэһимтиэ этэ. Куска, куобахха, балыктааһыҥҥа барытыгар сылдьара, бултуйдахтарына сүгүүгэ-көтөҕүүгэ кыайыгас кини буолара. Эдэригэр республикаҕа хапсаҕайга чемпион буола сылдьыбыт. Маһы кэрдиигэ кыра тутуулартан саҕалаан саҥа дьиэни тутууга барытыгар ылсан иһэр хоһуун туруу үлэһит этэ. Быраата Алексей Павлович Ленин орденнаах Элгээйи сопхуоска өр сыл суоппарынан үлэлээбитэ. Аҕалара Павел Дмитриевич олоҥхону, тойугу, сэһэни, остуоруйаны сэргээн истэрэ. Атынан сылдьан олус кэрэ куолаһынан туойара, ол эрэн дьоҥҥо ол талаанын көрдөрбөтөх. 1945 сыллаахха Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриигэ Кыайыыны уруйдаан-айхаллаан нэһилиэккэ ырыа-тойук көҕүлүттэн тутуллубута. Онно Хоро оскуолатын төрдүс кылааһын бүтэрбит Прокопий биир активнай кыттааччынан буолбута. Итинтэн ыла дьон сынньалаҥын көрүн-нарын тэрийии кинитэ суох ыытыллыбат буолбута. Быраата Алексей эмиэ сыанаҕа тахсан ыллыыр, туойар буолан барбыта. Хас бырааһынньык аайы пьесалары, драмалары туруоран оонньууллара. Быыбар буолар бырааһынньыктарыгар хоро биллэр талааннара күнүстэри-түүннэри кулууп хайдарынан дьону мунньан олоҥхолуур, оһуохайдыыр эбиттэр. Хороҕо ыччат дьон олус элбэх уонна аһара көхтөөх этэ. Ол курдук эдэр саастарыттан көрү-көҕүлүттэн тутан тойуксут, ырыаһыт, үҥкүүһүт буолбуттара. Билигин истиэҕиҥ, 1989 сыллаахха Алексей Кириллин «Табыллыбатах таптал» диэн ырыатын. сирин ыччатын бастакы бэстибээлигэр анаан оройуоннааҕы көрүү буолбутугар Хоро эдэр ыччата Платон Алексеевич Ойуунускай Ньургун Боотур олоҥхону туруорбуттара. Бу олоҥхоҕо Прокопий Павлович быраатынаан Алексей Павловичтыын иккиэн бииргэ кыттыбыттара. Прокопий Ньургун Боотур оруолугар, Алексей Үрүҥ Уолан оруолугар ситиһиилээхтик оонньообуттара. Бу оройуон концерын көрүү түмүгүнэн Сергей Афанасьевич Зверев отучча ыччаты талан ылбыта уонна ырыа-үҥкүү ансаамбылын тэрийбитэ. Манна Хоро биэс талааннаах ыччаттарыттан бырааттыы Кириллиннэр иккиэн талыллыбыттара. Сергей Афанасьевич Зверев аатырбыт оһуор үҥкүүтүн бэлэмнээн 1957 сыллаахха Дьокуускайга ыытыллыбыт Саха сирин ыччатын бастакы бэстибээлигэр бастааннар аан дойду ыччатын уонна устудьуоннарын алтыс бэстибээлигэр Москваҕа тиийэ кыттыыны ылбыттара. Бэстибээл кыттыылаахтара бары бастакы степеннээх дипломунан наҕараадаламмыттара. Дьэ мантан саҕаламмыта улуу киһиэхэ Сергей Афанасьевич Зверевкэ уһуйуллуулара, такайыллыылара уонна кини оскуолатын ааһааһыннара. Ити сыл иккистээн кыһын саха литературатын уонна искусствотын күннэрин декадатыгар Алексей Кириллин кыттыыны ылбыта уонна бастакы степеннээх дипломунан наҕараадаламмыттара. 1965 сыллаахха Москваҕа саха литературатын уонна искусствотын күннэрин декадатыгар Кремллээҕи съезтэр дыбарыастарыгар Дэгиттэр талааннаах Алексей Кириллин «Оһуор, доҕордоһуу үҥкүүлэргэ үҥкүүлэспитэ», Улуу Ленины уруйдуубун тойуксуттар ансаамбылларыгар туойсубута. Саха сирин талба талааннаахтарын Гаврил Колесовы, Аркадий Алексеевы, Валерий Ноевы уонна да атыттары кытта алтыспыта, табаарыстаспыта. Кинилэр сыанаҕа толороллорун, тутталларын-хапталларын көрбүтэ, истибитэ, элбэххэ үөрэммитэ. Бу кини толорооччу быһыытынан таһыма лаппа үрдүүрүгэр улаханнык көмөлөспүтэ. Сергей Афанасьевич Зверев Алексейы туойарыгар тыына уһун, кылаахтаах кэрэ куоластаах диэн сөбүлүүрэ. Репетиция, концерт кэнниттэн саха тойуга уратытын туһунан мэлдьи киниэхэ кэпсиирэ, өйдөтөрө: «Биһиги туйахпытын эдэрдэр эһиги хатарыаххыт» диирэ. Билигин истиэҕиҥ, 1989 сыллаахха Алексей Кириллин Леонид Попов тылыгар «Эйэ» диэн тойугу туойбутун. Бырааттыы Кириллиннэр саха ырыатын-тойугун эдэрдэриттэн истэ улааппыт буоланнар туойар, ыллыыр, үҥкүү тылын этэр буолбуттара. Сергей Афанасьевич Зверев Арыҥах Арыылааҕар Угут Күөлгэ Сунтаар ыһыахтарыгар үҥкүү тылын этэрин батыһа сылдьан үтүктэр кынат буолаллара. Онон улуу тойуксут, үҥкүүһүт Сергей Афанасьевич Зверев ырыатын-тойугун дуоһуйа истэн, үҥкүүтүн тылын эҥээрдэһэн, батыһан, үтүктэн улааппыттарынан бэйэлэрин дьоллооҕунан ааҕыналлара. Прокопий Павлович оһуокайын тылыттан Эһэлэрбит, эбэлэрбит эдэр чэгиэн саастарыгар элгээн күөлэ саҕаччай эргиччэтэ биллибэт, эгэлгэтэ ситтэрбэт эһиэкэйдиир оонньууну эдэр чэгиэн куолаһынан элбээн мустан тураммыт, эһээ, эбээ саҕаттан үйэлэртэн үйэҕэ үүнэн-сайдан кэлбиттэр үтүө саха үҥкүүтүн эһэн-тэбэн биэриэҕиҥ, эһиэкэйдээн биэриэҕиҥ. Маны таһынан 1975 сыллаахха Прокопий Павлович тойугун бырааттыы Монголия киэҥ нэлэмэн истиэбин барааны иитээччилэрэ биир идэлээхтэрэ сылгыһыттар кэрэхсээн истибиттэрэ. Прокопий Павлович, Платон Алексеевич Ойуунускай «Кыһыл ойуун» поэматыгар Кыһыл ойуун оруолун сүрүн артыыһы солбуйааччы, иккис толорооччу быһыытынан оруолун сөбүлээн тартаран туран оонньообута. Сергей Афанасьевич Зверев-Кыыл Уола либретто быһыытынан сыанаҕа толоруллар гына суруйан хаалларбыт Кулун кугас аттаах Куллустай Бэргэн олоҥхото 1978-79 сылларга республиканскай иккис бэстибээл буоларынан сибээстээн Георгий Кардашевскай тупсаран оҥоруутунан Элгээйитээҕи культура дьиэтигэр ситиһиилээхтик туруоруллубута. Манна Прокопий Кириллин Куллустай Бэргэн сүрүн оруолу, Уоланчай бухатыыры кини быраата Алексей Кириллин ситиһиилээхтик оонньообуттара. Билигин 1979 сыллаахха Куллустай Бэргэн бухатыыр ыраах айаҥҥа аттанар тойугун Прокопий Кириллин туойбутун, ол кэннэ олоҥхо финалын оһуохайын Алексей Кириллин таһаарбытын истиэҕин. Оттон биэрбэт мастаах отто туруу дойдукам өбөтө маһын курдук аймах билэ дьонум көмүс кэстээх Сүрэхтээх күн сирин аймаҕын кырбайын дуолун 1980, 1981 сылларга Сергей Афанасьевич Зверев Хара саһыл биэс көстүүлээх трагедияҕа Доҕоһуй оҕонньор оруолугар Прокопий Кириллин, Булчут Бөтөкүй оруолугар Алексей Кириллин ис дууһаларыттан көрөөччүлэргэ тиийимтиэтик уобарастарын аһан ситиһиилээхтик оонньообуттара. Сергей Афанасьевич Зверев Кулун кугас аттаах Куллустай Бэргэн олоҥхотунан уонна Хара саһыл трагедиятынан Дьокуускай куоракка Саха сирин элбэх оройуоннарыгар гастроллаабыттара. Прокопий Павлович кэргэнинээн Дарья Никитичналыын 40 сыл бииргэ иллээхтик-эйэлээхтик олорбуттара. Үс оҕолоохтор, элбэх сиэннээхтэр, хос сиэннээхтэр, хоро биир дьоһун-мааны элбэх ыалдьыттаах хоноһолоох, дьон-сэргэ тохтоон ааһар ыаллара буолан олорбуттара. Прокопий Павлович Владимир Ильич Ленин төрөөбүтэ 100 сылын туолуутугар үлэҕэ килбиэнин иһин медалынан наҕараадаламмыта. Коммунистическай үлэ ударнига, Хоро нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Сергей Афанасьевич Зверев ансаамбылын кыттыылааҕа, норуот ырыаһыта. Бу орто дойдуттан от ыйын 21 күнүгэр 2004 сыллаахха суох буолбута. Алексей Павлович элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн амарах аҕата этэ. Кэргэниниин Евдокия Андреевналыын алта оҕону күн сирин көрдөрөн, иллээхтик-эйэлээхтик, ыалдьытымсах ыал буолан олорбуттара. Элбэх сиэннэрдээхтэр уонна хос сиэннэрдээхтэр. Алексей Павлович үлэ-тыыл бэтэрээнэ, Ленин орденнаах Элгээйи сопхуоска өр сыл суоппарынан үлэлээбитэ, Сергей Афанасьевич Зверев ансаамбылын кыттыылааҕа, норуот ырыаһыта. Ыарахан ыарыыттан бу олохтон эрдэ балаҕан ыйыгар 1989 сыллаахха суох буолбута. Ити курдук Прокопий, Алексей Кириллиннэр оройуон, республика, бүтүн Россия бэстибээллэрин хас да төгүллээх лауреаттара, дипломаннара. Улуу киһи Сергей Сибиэрэп үөрэнээччилэрин кэрэ-чуор куоластара махталлаах бар дьоннорун сүрэхтэригэр куруутун баар буолуохтара. Саха норуотун ырыата-тойуга саҥаттан саҥа сүһүөх кэмнэргэ барҕара сайда туруоҕа.